Millu, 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 millu. Ma chì sò tutti sti textos chì vo mandate? Hè per u mo nipote, Felì. Hè in prigiò in Borgu. È per passà tempu chjachjaremu. Hè un patriottu? Pensu. Allora, ringraziatelu per mè è per a nazione corsa per u so sacrifiziu. Va bè. È diteli ancu chì dumane mi canseraghju à vedelu cù e cicculate. Va bè. È in chì cellula hè? Ah, ùn hè micca prigiuneru, hè guardianu. Iscia, guardianu! Ah, dumanda à chì ora passi, u sai? À Saint-Glinglin passu! À Saint-Glinglin, Saint-Glinglin. Cumu scrivi Glinglin? Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes. Goodbye. Sì? Ah, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Arrivederci. Da? Da. Da, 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 da. Da, da. Na zdrovia. Babà, j'avais oublié que tu étais polyglotte. Alors écoute, le oui, c'est magique, hein. Quand tu as affaire à des clients énervés, ils t'appellent, oui, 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 au revoir, et ça passe. Et dans toutes les langues, hein. Bon. C'est quoi ce pull ? Tu le reconnais pas ? Tu le reconnais ou tu le reconnais pas ? Oui. Hein ? Iè, iè. Bon, allora, sai ciò chì tù hai da fà avà? Iè. Hai da andà tù in sala da bagnu, à lavà i to panni di marda à manu. Iè. Va bè? Iè, iè. Iè. À prestu. Po, Fè, aghju da cambià di telefonu. Rammentami u to mot de passe wifi, ora ùn l'aghju più. Prima bevimu un culpettu. Ah, allora dammi una birra. Ma senti, voli una birra o voli u mot de passe wifi? Ah, m'hai dettu prima bevimu un culpettu. Ah, prima bevimu un culpettu, tuttu appiccicatu, è questu u mot de passe. Ma dammi una birra listessu. Era ora! Avà sò techja di chips. Ci hè a suppa di l'altr'eri, suppa bio. Iscia. È eiu aghju bisognu di pruteine animale, sinon je meurs. Perchè micca pasce l'erba chì cresce in i prati? Iè, ma ci vole à cunnoscela l'erba. Ma a capra, ella a cunnosce. Ùn saraghju micca più capra chè a capra, nò? Nò. O Savè, sò in traccia di circatti un omu nant'à internet, cumu vuleresti? Cumu site scemu. Allora, unu chì m'aiuta à fà a pulizia. Chì mi face ride. Iè. Chì ùn mughjerda mai. Chì face l'amore. È soprattuttu fidu. Ah, ne vole cinque, quà. O allora unu cum'è mè. Eh? Trè. Orlando Perfetti. Guarda quì. Internet hè bugiardu, mì. Eh? Nunda. Torna vita. Pensa. Oh. Hè a prima volta chì tù m'aiuti, eh? È ghjustu appuntu, ci pensi tù à a prima volta? Ah, ma sai, a prima volta ch'aghju fattu l'amore ùn era... Ma nò, chì amore? Micca l'amore. Per esempiu, a prima volta chì u primu omu hà fattu a so prima cacata, chì avarà pensatu? À mè a paura, sì. È a paura di a prima donna incinta chì hà vistu u so corpu gunfià, m'hai capitu? È quellu chì u tippu chì s'hè presu a prima sbornia. Ùn ne parlemu. Chì hè a paura di quellu chì hà vistu a so prima donna nuda, nò? Appena cum'è tè. Oh, ti ridi di mè o chè? Oh, hè a to prima magagna. appena, Orlando. U regime, u cuminciate quandu? Perchè u duttore hà dettu chì ci vole à perde u pesu. Ah, è a cantina? L'assestate quandu? Perchè ùn ci si pò più micca cumpete, eh. È u tittaiu? U chjamate quandu? Perchè u tettu perde, eh. È tù, un maritu, u ti trovi quandu per ùn più rompe sta cammè? Zitta! T'aghju detta chì mi tumbava stu filmu. Ogni volta mi tomba. Avà mì! U peghju hè avà. Oh, ma zitta, chì ùn l'aghju mai vistu. Colla nantu chì ci hè a piazza! È voilà, cum'è sempre. S'hà da more quì. Ùn possu micca fideghjà. Dimmi quand'ellu hè mortu. Dimmi quand'ellu hè in fondu. Allez, c'est bon, maintenant je l'ai vu le film, hein. Oh, chì s'hè passatu? S'hè salvatu sta volta.